Dito napasamak apo nga disgrasya dito lawag. Dito driver ti motorsiklo na party patrol car ti PNP lawag pimusayen. Ikisda iti hustisya. Dito pamilyada apo. Ente naman ti mabuklan ti detalye ka natin na Kamat Report with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Ikis ti pamilya iti pimusay at driver ti motorsiklo ang nakadungpar iti patrol car ti PNP iti hustisya. Daytoy ket kalpasan ang nakita ti pamilya iti CCTV footage ti napasamak nga insidente ken mapukpukaw dagiti gamit na. Kuna ni Miss Fatima Lin Juan kabsat ti biktima ket saan nga agpayso nga awan iti lisensya ti kabsat nangem iti kinagpaysuan na ket mapukpukaw ti bagna ken kastapay dagiti kwarta na. May naig iti daytoy ket kinid daw na iti PNP at tumulong da kuma iti daytoy ang napasamak iti kabsat na. No, apay nga nakabaybay ti response ti ospital nga didamit lang amo nga ko enjay kabsat ko. Awampay ti confirmation ti ICU batak ko na damanin. Akasjay. Ano ti kahit mo sawin pang di urayin tila di confirmation na aging gana ko isukan mo metlat at ibagada. Idi si mampete asawa ko isut imbaong ko ijayen manin tamen isunat ni mapamakisarita no apay handa pa lang ako ente kabsat ko. Nga kagdalat naman orasin. Sa pelang tatay bigatin, aglawagin. Apokit, ampay nga di manaw nga may kabil ije batak kumakit. Siyempre, tikal kalaban te kabsat ko ket oras ata na nga ron kin. Anam, niya po. Hindi ko amit nga di dyan, sir. Hindi may pakas jay dan, at jay batakin san. Timawag te amak. Ibaga na jay pa lang i-revive dan. At syempre, makaanak manin natin i-revive namanin. Iniwamit na hindi baga pag mo mga 10 minutes lang, ibaga na di ama ko naawanin talaga. Angis na. Mumabalbalin ako market, no sino kumamalan nakapidot, dete wallet na, kanigi cellphone na. Alagay pagpakaasi ko mga isublida kanyamid to, barangay Wanapo. Nagregatan na deta. Sa unay. Kabayatan na linagip ti best friend ti biktima ani Mr. Lord Dion Anthony iti kinasaya ti best friend na apimusay. Itlinong ba anak met tamok siya una. Awan maaramin. May naig iti daytoy ket mangnamnama iti pamilya ama isubli kuman dagiti mapukpukaw agamit iti biktima. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.